Selle nädalase poodiumi peateemaks on Jaapani ralli ja Ott Tänaku tulevik. Meile tuleb külla Eesti jalgpallilegend ja Nõmme Kalju abitreener Marko Kristal. Seekord teeme pauk uut moodi ja väljakutse osaliseks saab ka Marko Kristal. Ja loomulikult on meiega ka Tanel Tursk, kes toob teieni olibeti koefitsendid ja fantaasia jalgpalli. Vaata poodiumi! Möödunud nädalavahetusel tõmmati Jaapanis WRC hooajale joon alla. Jaapani ralli võitis Terino Villo, Ott Tänak oli teine, Takamoto Katsuta, kohalik kodupoiss, oli kolmas. Nagu me kõik juba teame, siis Kalle Rovanpera tuli maailmameistriks aga Jaapanis, Ott Tänak kindlustas endale teise koha ja Terino Vill jäi kokkuvõttes kolmandaks. Meistkondlik maailmameister on Toyota, Hyundai on teine ja M-Sport kolmas. Kõva kriitika tule alla sattus aga Jaapani korraldusmeeskond, kellele heidetakse ette ohutusreeglite mittejärgimist. Ja oli seal korralduses ka muid probleeme. Ja loomulikult huvitab meid Ott Tänaku tulevik kõigest sellest ja paljust muust räägime täna meie ralliekspert Margus Kiivriga. Tere tulemast, Margus! Tervitus! No Jaapani korraldus rallit esimest korda 10 aastat tagasi ju neil kõik õnnestus. Tõsi, oli see küll pisut teine ralli, selles mõttes, et noh, teekate oli kruus, täna oli asfalt. Mis mulje sulle jäi ja mis probleemid siis selle korraldusega olid? No, alustuseks tahaks tegelikult öelda, et jaapanlased olid kokku pannud ikka väga ägeda paketi. Ja ma arvan, et selles mõttes oli sinna tõusva päikese maale minek oli igati õigustatud. Üks tootjatest Toyota sai seal möllata tükk aega. Tõsi, seda, mida nad sinna võtma läksid, seda nad ei saanud. Nagu me eelmine saade ütlesime, et eks vast kõige põnevam ongi nagu see, et kas Hyundai suudab Toyota peo ära rikkuda. Suutis suurepäraselt. Aga kui sa räägid nendest probleemidest, mis seal olid, siis tõepoolest siviilauto katsele sattumine vist isegi lausa vastas suunas. Et see ei ole hea, et see ei ole kindlasti hea toon. Ja isegi kui see oli mingisugune selline väikene inimlik error tingituna sellest, et katse oli vahepeal seal peatatud, siis seda ei oleks tohtinud juhtuda. No need asjad võivad lõppeda ikkagi fataalselt. Väga kehvasti võivad. Ja kui suures fataalselt, noh, tõenäoliselt mitte sõitja, vaid selle sama siviilisiku suhtes. Et mis moodi ta sinna sattus, FIA tegi esimese uuringu ära, FIA uurib veel seda edasi, võistlus järgselt rallidele tehakse ka raport turvalisuse poole pealt. Ma ei usu, et Jaapanil seal pead paitatakse. Ja eks seal tegelikult väikesed sellised murekohti oli veel see äge tunnel, kust läbi sõideti, mis tegelikult noh, mega lahendus, mega mõte. Aga natukene vist jäi jälle nagu see koht, et noh, ole hea poiss, võta hari kätte ja tee see tunnel tolmust puhtaks või pese veega. Aga kas see ei ole mitte ralli? No, et nagu, noh, no, ei, mõelda, kus, ka... kuskil peavad olema piir. Ei, ma saan aru, aga samas jällegi nagu see, et, noh, et kui me läheme kusagile asfaldi peale ja mingid vennad hakkavad seal prügi tooma kurvist asfaldi peale, et kas siis peaks ka käima mingid vennad nagu harjaga, et siin on nagu siuke nagu balansi küsimus, see on ikkagi ralli. See on jälle nagu teine teema, et sellist asja, mida sina praegu välja tõid, seda esiautod, ehk siis gravel crew suudab märgata ja seda nähakse ka natukene ette. Aga see, et sul tunneli lõpus, kus hakkab valgus paistma, väga hea selline võrdus, et seal sul järsku nagu lööb pildi täiesti valgeks. See on natuke ohtlik, sest seal oli ka kohe kurv järgi. Okei, see on sul kirjas. Me nägime seal mõne auto puhul, kes ikka võttis täiesti hoogu seal maha. Ja noh, ka Tanavits hull poolakas, ta ei võtnud üldse maha. Ja muidugi karistas kohe ära ka ja sinna tema WRC kahe tiitel ka läks. Nii et see oli nagu murekoht ja see, et sul mingisugune kanalisatsiooni kaev kuskil lahti läheb, no, see on selline, et noh, ei oska võib-olla sellist asja ette näha. Aga muus osas tegelikult oli vinge ralli ja just autodele, sõitjatele, kõigile väga nõudlik, kellegil tegelikult mitte ühtegi rida vihikus varem ei olnud, kõik oli täiesti nagu puhas leht ja nagu me siin enne rääkisime ka, et tegelikult selliseid nagu legendi erroreid oli päris palju ja noh, ma ütlen, et seal julged mehed, kes võtsid Jaapanis endale kasutusele täiesti uued kaardilugejad, et see... Priin ja Ožeer seda trikki tegid. Ja, et Priinil ei läinud hästi, Ožeer läks natuke paremini. No legendi viga ei olnud, on ja, just. Nii, Margus, aga sa ütlesid, et Hyundai rikkus siis Toyota peo ära, aga kui me seda analüüsime natukene, võib-olla Toyota rikkus ise oma peo ära, sest okei, Ožeer sisuliselt lõpetas ralli pärast noh, teisel katsel juba on ju. Juhtus, noh, see oli nagu selline tööõnnetus, aga no ütleme, Evans ju ikkagi tegelikult oli legendi viga, noh. Oli oma konkurentsis kõik. Ehkki me võime siin ju öelda, et isegi kui seda viga poleks seal juhtunud, sõiduviga poleks juhtunud, siis refi valik
rehvi strateegia oleks nad niikuinii viinud. See tuli Ferrarist. Ja see mees tuli tõenäoliselt Ferrarist tõesti. No tekib küsimus, no kuidas saab nii mööda panna ilma ennustusega? Seal on erinevad ilmamehed ja... Ilmselgelt. Ja me teeme, et Zotti ilmamees on see, keda kõik endale tahavad saada. Ja tervitused Hannes Tõnissonil, et Hannes tegi ilmselt, ma arvan, et see oli Hannes, kes tegi väga head tööd ja tõepoolest, et seda puhku tegelikult ikkagi lõpuks sellega pandi pihta. Ja see, et Toyota kuidagi nagu niimoodi raske öelda, ju siis... No Hyundai ei eksinud ka nii palju, on ju, et tegelikult sõit ja vigu ei tulnud ju nagu kummalki poolt nagu sellised märkimisväärsed, mis võtaks nagu minutite kaupa aega ära, et noh, Kalle pani seal ju vastu kaljut ja mingid asjad, on ju, et noh, tegelikult ikkagi nagu Hyundai eksis ka ju vähem, välja arvatud siis see Sordo situatsioon, millest me ka kohe kindlasti räägime. Ja, et Hyundai eksis vähem, aga mul on nagu selline mulje jäänud, et Kallele tegelikult sellised aeglased asfaldirallid hästi istu. Et ta on rohkem selline, et ta suudab nagu kiiresti sõita sellised voolavaid kurve ja kõike muid asju. Et see on nagu selline Korsika korda kaks. Mm-hmm. Et see on veel hullem, et... Sirget ei olnud. Sa vaatad vahepeal käigud et... 1, 2, 3. Noh, kui seal vahepeal said nagu 5., 6. Võibolla seal põhja lükata, siis oli hästi omandus 5. Et siis ongi nagu see, et võibolla see karistas ära seal, raske öelda. Ja Hyundai on tegelikult läbi hooaja teise poole liikunud pigem sellises tõusvas joones. Ehk et see arendustöö, mida siin on tehtud, see hakkab lõpuks nagu uhile maale jõudma. Ja see tegelikult mõnes mõttes annab järgmiseks aastaks nagu sellise hea tunde, et äkki saab põnev olema. Äkki läks meie mees varem ära, liiga vara ära. Äkki kui ehitas masina valmis on nüüd. Riidi probleemid saavad ka järgmiseks aastaks läbi ja differentsiaali mured. Ja. Aga räägime natukene sellest Sordo põlema läinud masinast. Milline on sinu teooria, milline on maailma teooria ja mis seal tegelikult... Noh, me ei tea, auto on ju nagu söe unnik on ja et aga mingid teooriad ikkagi juba täna ju liiguvad, et miks auto põlema läks? Ja üks teooria, mis seal tegelikult nagu käib, on see, et kuna tegemist oli hästi aeglase ralliga ja sul on selliseid aeglaseid kurve, pidurdamist on palju, jõuülekanne saab meeletu koormuse, pidurid saavad meeletu koormuse, mis tähendab seda, et see kõik kuumeneb. Mm-hmm. Ehk et see, noh, see ju tegelikult ka juba katsel varem ütles, et mingisugune selline lõhn on sees, et asi pole õige. No Kallel oli ka tubatossu täis. Ja nii peal, just, ja tegelikult need pidurid kipuvad seal põlema minema päris kiiresti. Ja siis, kui see auto seal põlema läks ja oli ka see kas Greensmithi autos seda näha, siis tegelikult oli asi üsna selge. Et noh, seal võib olla 1, 2, 3 pulberkustutit, nendega sa ei tee mitte midagi, isegi tavaauto puhul sa ei tee mitte midagi. Liiatagi siis ralliauto puhul, mis isenesest tegelikult täna on ju toruraam, mille ümber on siis plastikkiht. Ja kui see läheb, siis see läheb nagu kuiv kuus. Ta läks nii, nagu me nägime. Et seal on nagu midagi nagu päästlis. Latvale lause, et paneme 2 pulberi kustutit. Võidnud on siin eratoyotasse 2 kustutit panna, et võibolla päästab päevaga. Aga üldiselt jah, et see oli selline äärmiselt kurb lugu ja alati sellist nagu suurt autot maha põledes on nagu seda kurb vaadata. Kallis Jaani tuli, väga kallis Jaani tuli oli see. Kuulge, põikame korra sinna Soome meistrivõistlustele kaasa, ehk siis WRC 2, kus nii-öelda naljaga pooleks siis öeldult, jah, kus tõepoolest soomlased ju tegelikult peaaegu, et esikolmiku võtsid, kui Munster poleks ära rikkunud seda pidu neil. Kovalainen sõitis ka ju vormeli peale. Ja. Jaa, Kovalainen. See oli täitsa tore nagu näha. Aga kes nagu aru ei saa ja kes näinud pole, kes kursis pole, Margus äkki seletad, miks Mikkelsen kodus istus ja seda telekast pidi vaatama? Kuidas tiitlit jagatakse? Ja, noh, ta oli omad etapid ära sõitnud. Siis 7 etappi on... Jah, täpselt. Aga sa ei või rohkem sõita või? Ma olen teinud 10 etappi. Ei, no sa võid sõita küll, aga siis see punkte. Selles mõttes, et sa ei saa nagu MM-i punkte, et... Ja siis ei vaja valida, et ma võtan selle seal mulle. Jah, just, et ma sõidan nüüd kõik etapid ja valin kõige suuremad. Ei, see vist päris nii ei ole. Et see ikkagi, minu mõelest, kas seal on isegi nii, et sa pead kuidagi nagu ära nomineerima vist juba hooaja alguses, mida sa... Et mis Margas seal asen on, jah. Või siis nagu hooaja käigus. Et jah, tal oli selles mõttes kõik oli tehtud, et ei tahtnud võibolla selle viimase ja keerulise Jaapani peale jätta. Kuigi jah, selles mõttes on nagu õige, et noh, nagu Kokaita oli või siis ka Tanga ja Tanovits oli valinud, et ta oli võtnud just need etapid, kus keegi teine ei käi, eks ole. Konkurents üredama. Jah, et sa saaksid mingid vajalikud punktid, et eks see WRC2 maailmameistri tiitel selles mõttes on nüüd kummaline, et ma ei ole selle süsteemiga päris nõus. Ma arvan, et seal peaks olema ikkagi nii, et sul on kindlad etapid, kus sa sõidad, nagu näiteks junior WRC. Kõik, selge. Sõidan, mul on asi selge,
ja noh, ma saan muidugi ka korraldajatest aru, ma saan muidugi ka FIA-st aru, et neid R5 või siis Rally 2 autosid peab olema rohkem ja mingisugune motivatsioon peab neil olema, et ma tuleksin sõitma, kui ma näiteks noh, nomineeritakse ära, et järgmine aasta, ma ei tea, Monte, Rootsi, Eesti, Portugal, mis iganes, eks ole, siis ongi nagu see, et see üle, et kehitavad õlgu, aga mis mees siis ei saagi neid Rally 2 autosid? Tegelikult oleks igal korraldajal vaja ja sellepärast noh, see süsteem ei muutu. Aga põikame kiirelt ka nüüd Oti tulevikku. Noh, hooaeg on läbi, lepingud on läbi, kõik istuvad ja ootavad, mis Ott teeb. Tegelikult nagu ainuke vihje, mis meil on tulnud peale viimast rallit on see, et Ott ütles, et andke mulle lihtsalt auto, et see raha polegi nii oluline. Et see just kui avab ukse M-spordile. Jaa. Kutse oli, et tulge elistage mulle. See on tore, spekulatsioonid jätkuvad. Mulle see kohutult meeldib, et see selline silly season läheb nagu teie hoog edasi. Aga see on meie jaoks praegu kõige põnevam silly season. Jaa, absoluutselt. Üks siis puhet, aga ikka Oti tulevik on. Ja ega tegelikult ma olen aru saanud, et Oti liikumine on selline võtmetegur. No kõik muu seisab. Kõik ootavad praegu sel hetkel, et mida teeb Ott Tänak. Talle meeldib see tähelepanu. Talle meeldib, Ma olen siin juba varem öelnud, et ma tegelikult spekulatsioonidega ise kaasa ei tahaks minna. Ma ütlen, et endiselt seda, et mulle meeldiks, kui ta läheks M-sporti. Ja sellel on ka oma väga selge põhjus, et siis oleks kõik kolm meeskonda võimelised sõitma nii ralli võitude kui maailmameistri tiitli nimelt. Kõigil on autod selleks väärilised olemas. Ma väidan, et ka Ford on selleks piisavalt vääriline. Lihtsalt pole olnud meest, kes seda autot oleks läbi hooaja õigesti sõitma pannud. Kui nüüd hooaeg on läbi, siis Margus, sina ilmselt ei tee mingit, ütle mingit vekset välja. Aga ütleme meie, mina arvan, et kui Ott jätkab, kui ta jätkab, siis ta läheb ikka M-sporti. No mis variantid tal tegelikult on? Toyota. Tal ei olegi variante, tal on istuda kodus või sõita Toyotas. Oh, tee racing! No, ja pluss oleks, noh, jah, muidugi. Erana tulla on, jah. No, see lihtsalt ei ole võimalik, et sa konkurentsis püsid selline. Ütle vekset välja. Ei, no ma arvan, et ta läheb M-sporti, siin pole varianti. No, selles mõttes, et Toyotas seda ju ei, no, keegi ei ootada sinna. No ei tea. Aga aitäh sulle, Margus, rallijuttude eest. Hooaeg selleks aastaks läbi. Uuel hooajal ootame siin taaskord külla rallijutte rääkima. Jah, uskugi või mitte. Juba 2 kuu pärast kuskil on Monte Carlo. Absoluutselt. Just. 22. jalgpalli maailmameistrivõistlused on ukse ees ja meid kui eestlasi on ootamas Balti turniir. Selleks, et nendel teemadel arutada, oleme täna kutsunud külla Eesti jalgpallilegendi, endise Flora ja paljude teiste klubide superstaari Marko Kristali. Tere tulemas, Marko! Tere! Selle ajal, kui suured poisid mängivad MM-i, mängime meie Balti liigat. Seda mängitakse, iga aasta mängitakse seda Balti turniiri. Miks seda mängitakse ja mis see annab üldse siis nagu koondistel juurde, et seda iga aasta korraldada? Mis formaat see selline on üldse? No, Balti turniiri formaat on tegelikult noh, siin juba viimasel ajal muutnud palju. Et kui enne oli ta lihtsalt nagu niisugune turniir, kus mängisid Eesti, Läti, Leedu, organiseeriti üks mingisugune nädalane, viiepäevane niisugune üritus, kas Eestis, Lätis, Leedus ja siis ta mängiti 2 mängu järjest ja oma vahel läbi ja siis keske parem oli see karik. Et nüüd see formaat on muutunud, siin igast on kaasatud, näiteks see aasta mängib Island, eks on Soome mänginud, minu mõelest on Fääri saared mänginud, võibolla see on muidugi mingi naistel kuskil või noortel oli Fääri saared. Aga on läinud see nelja selle peale. Nüüd toimuvad nagu mängud, ei toimu nagu ühes kohas, vaid Lätis on üks mäng, Leedus on üks mäng ja nii edasi. Et, no, formaat on muutunud, aga miks seda mängitakse? No, ütleme traditsioonid, see ulatub kuskil seal, ma ei tea, Eesti aega sinna esimesse. Mõike 100 aastat. Jaa, kuskil seal niimoodi on. Ja noh, et oleks siin meie sugustel ka, et kes sinna Katari nagu asja ei ole, et ka millegi karika peale mängida. Aga ma küsin siis, miks ei mängita sellist nagu siis, ma ei tea, kas või hokiformaati, et kõik mängivad kõigiga läbi või noh, nagu alagrupi formaati, et üks mäng kodus, teine võõrsil, kas see on lihtsalt siis nagu küsimus on nagu finantsides või? No jah, finantsides, üks, ma arvan, et siia Läti-Leetu ikka ei leiaks bussi raha, et sõita, et mida pole nagu pole. No isegi Soome juba. Küsimus on lihtsalt ajalises selles faktoris, et need mänge tegelikult on nagu juba palju. Ehk see seda toppida kuhugile vahele ja mängida seda kodus võõrsil ja siis tekiks tegelikult... Aga kui samal ajal midagi muud ei toimu, noh, meil on MM, eks ole? No jah, ei toimu, selles suhtes mängijad peaks nagu puhkama ka. Et, ja põhimõtteliselt koondisega on nagu niisugune teema, et ta saab tarjunud sellega, et Eestis paljud mängijad tulevad nagu Eestist koondis. Meil saab uuegi läbi, et võiks ju mängida küll, mis sa seal puhkad ja traageld edasi. Siis tegelikult ju ka paljud mängijad tulevad välismõttes.
Ja neid juba kõige aega käib. Kui soojad käivad. Et ja neid tirida ära sinna, sinna noh, see tore formaat, mõelda, see oli jalgpalliitu kirjutatud, et, et pakku välja niimoodi formaat. Rohkem mänge, rohkem mis rohkem mänge. Loomulikult oleks, no, tegelikult ju, see oleks ka natukene loogilisem formaat, see, et meil on neli meeskonda, et kõik mängivad kaks mängu ja siis tuleb finaali. No ja see on... Pool finaalid loositab. No see ongi selline, teeme kiiresti ära, on ju. Aga Marko, 17 pool aastat on möödas sellest ajast, kui sina viimati kantsid sinist särki. Kui sa vaatad nüüd kõrvalt, kuidas Eesti koondis on arenenud, kas areng on olnud sinu arust piisav ja kas suund on olnud õige? Sa küsid väga teravaid küsimusi. Absoluutselt. Aga... Ma teen ajakirjandust. Et... Sa oled ikkagi ju akrediteeritud treener, nii et tead ma sellise asju. Jah, noh, kuidas nüüd öelda, et... Eks see areng on loomulikult, no terves jalgpallis on areng toimunud selle, selle aja jooksul. Aga kas me oleme maailmaga kaasas käinud? Jah, selle koha pealt võib, võib nagu vaadata niipidi ja vaadata naapidi. Et, ma arvan seda, et... Me ei ole päris jõudnud nagu, nagu selle, selle, kogu selle arenguga sinna kaasas käia. Et kõva tantsed ralli oli siin viimastel nädalatel meedias sellega, et meil pole sisealle, kas meil jääb selle taha kinni või jää? Jah, see on üks osa, mis selles asjas on. Et, no, et kõik me räägime siin, et, et Island tuli ja... Ehitud, maa oli halja täis ka. Maa oli halja täis, jah, et, aga see oli üks osa sellest ainult. Teine asja oli treenerite koolitamine. Treenerite koolitamine ja kui, noh, vaadati, kui pikka aja jooksul Island selle asja ära tegi, see oli 15 aastat. Ja see oli kõik oli selge programm, mis moodi seda kõike teha ja selle, sellesse panustas riik, sellesse panustas terve, terve see ühiskond. Et meil ei, nagu sellest ei piisa, et me ehitame kuskile alli ja siis oh, nüüd peaks nagu tulema. Siin peab taga ka midagi olema. Ja siis kvaliteedite treener hakkab lapsi juhendama. Et see halli... Jah, ja kogu see, jah, kogu see kompott ja see võtab aega. Eks? Ja kui see tuleb tagasi selle juurde, kas me oleme läinud nagu õiget teed, noh, kindlasti on palju asju, mida saaks teha paremini. Täpselt samamoodi on see, noh, võtta kas või treenerite koolitus, samamoodi ehitada hallid. On ju, ja see peab olema nagu niisugune, ütleme, suurem lähenemine ja pikema ajaline niisugune visioon, kuidas seda nagu teha. Ja siis see peab olema inimesed, kes seda ellu viivad. Siin vaieldakse, osad spordieksperid ütlevad, et neid halle, noh, seal võiks üldse mitte teha, teised ütlevad, et noh, neid võiks teha. Lõvid said ilma hallid, et ta tippu on ju. Jah, et lõvid, no, nagu näha on ju, siin juures olevus. aga kuna meil nüüd Läti mänguni väga palju aega ei ole, nüüd, siis mis me selleks peame tegema, kuidas me ette valmistame? Kas meil on... Viimati ju Balti turniiri eelmine aasta võitsime üle 100 aasta jälle põhimõtteliselt. No nüüd on see pariga kaitsmise kohus, see on peab pinge. Kuidas tegelik tase välja näeb praegu? Meil on vigastatud väga ei ole. Ojama ja pikk vist. Ojama. No, midagi sealt tiksub, aga jah, ma ei arvan, et Eesti praegusel hetkel need vigastus on, ei tohiks nagu segada seda, et mis see nagu üldis pilti. Nagu. Meil ei ole nagu niisugust... ütleme asendamatud mängijad nagu Eesti koondis, et selles suhtes, et kõik on asendatavad ja need meil ei ole mingid massilist vigastuse lained praegu, nii et kõik on epideemia ja kõik on kuskil siruli maas. Samas jällegi nagu koos treenida, noh, saavad ju pelgalt paar päeva, eks ole. No see ongi koondise teema noh. Ja see siit tulebki see, et koondise treenerid, see staff, mitte ainult üks peatreener, kes seal istub ja et kogu see staff, kes seal ümberringi on, et nad peavad tegema väga-väga head valikud. Neil peab olema täpne ülevaade sellest, mis konditsioonis mängi on, mis situatsioon temaga on, kas ta on mänginud, milline mänguvorm on. Kas ta motiveeritud ka on? Jah, noh, samas noh, nii ilusti öelda, et kui sa koondisi tuled, sul peaks nagu see motivatsioon olema. Et me ei peaks küsima, et kuule, oled sa motiveeritud olema või ole. Et see peaks olema tegelikult loomulik. On, ja, aga nende kõikide asjadega peaks see staff olema kursis. Jah, see aeg on lühik, aga see on kogu aeg koondisse akendest. Nendeks praegu ka, kui me lähme MM-i juurde, siis see aeg, mis... Nädal. Aga kas Eesti kaitseb tiitlit? Kiire küsimus, kiire vastus. Ma loodan küll. Aga kui sul oleks häberile üks nõu anda, mis see oleks? Mängi rapinille. Jah, ärgu üle mõelgu. Aga lähme MM-i juurde. Põletav küsimus. Julged sa välja öelda, keda sa pead soosikuks? Julgen. Ja keda sa südames loodad? Ma loodan, või noh, ütleme nii, et märgid näitavad ja kõik asja, kõik kuski kirjutavad ka vaikselt juba niimoodi, et see on Argentiina. Aga Argentiina puhul on see, et eks ole nähtud siin enne ka Copa Ameerikale niisugust asju, kus terve see punt kärsab eljeda leegiga.
eks ma loodan, et neil on nagu nii palju kogemusi tuldi juurde, et seekord see kärsamine ei toimu. Aga noh, kui sa küsid, et kes on nagu soosiks, siis ma ütlen, et üllatusi ei tule. Et see emme... Kulge, oota, stop. Teeme asja põnevamaks. Teeme niimoodi, et mängime hoopis seda mängu, et jätame need seitse tiitli võitnud riiki üldse välja sellest. Ja äkki on meil võimalus, et tekib uus maailmameister. Võta, lihtsalt spekuleerime. Kes see võiks et olla? No ütleme, et parim mitte maailmameister. Parim mitte enne tiitlit omav riik. No, Belgia on nimetan väga teile. Belgia, Portugal, Holland, Serbia, Horvaatia, Taani, need on ja Šveits, need on eurooplased. Aga no meil võib eks ole Kamerun, Senegal, Marokko, need on siis. No loeme kõik üles, lihtsam oleks öelda, kes kellel nagu ei ole tegel šanss on, no. Ütleme, et ma ei pakuks neid Aasia riike isiklikult. No Aafrika riike ma ka välja paaks, ütleme Aafrika. Pigem kui Euroopas selle kvaliteediga. Aga no mina julgeksin öelda, kas Belgia või Taani võiks olla see sats, kes tuleb ja valutab. No, mul on tunne, et Roberto Martinez lihtsalt ei ole siiamaani suutnud seda satsi tööle panna koos. No, kuulda põlvkond, kes ei võitnud pronksigi. No, just. Ja ma ei usu, et seda ka nagu edaspidi teeb, sest väga suuri muudatusi seal ju võrreldes nagu nelja aastal. Ma teeks sellise julge pakkumise ja ütleks Serbia. Neil on uus peatreener, Dragan Stojkovic, kes on... No, tegelikult legendaarne keskpealja mängija, ütleme 90. aasta kultusnimi. Ja... No, ütleme nii, et Serbia on hea. Serbia on teinud nagu selle viimastel aastatel nagu väga, väga kõva tõusu. On ju, oma... Okei, neil oli mingi probleeme, nad ei pääsenudki sinna kuskile mingitel põhjusel võetanud kuskile maha seal vahepeale. Aga see tõus on olemas. Aga no, ütleme nii, et MM-i võita niimoodi, et sa tuled, et sa oled teinud paar aastat nagu niimoodi tõusu. On väga keeruline. Mina pakuks siis sellises seltskonnast pakuks Portugali. Ja Portugal paberil näeb tõesti no, Ronaldo on alati ju no me ei Ronaldo, aga no, no see... ei no Portugal siis kui Ronaldo seda kiffa keera on no. Kui Ronaldo ei mängi, ma arvan. Finaali võitsid siis kui Ronaldo ei mänginud on. Et siin on nagu... Aga parim mängija, kes võiks olla siis? Messi või? Teeb oma viimase luige laulu. Ei, no, kui Argentiina nagu võidab või jõuab kaugel, eks see Messi sealt välja tuuaks. Ja ma arvan, et seda Argentiina koondiselt annab palju juurde. Aga selle kohalt ma arvan, et seal kerkib esile keegi. Võt niisugustest meeskondadest, kes tõesti nagu... Ja, nii-öelda jokker või? Miks mitte? Mida tegi 2014. aastal Costa Rica näiteks? Neile löödi terve turniiri peale. Okei, nad ei jõudnud, nad jõudsid veerand finaali. Nad sealt edasi ei jõudnud, aga terve turniiri peale löödi neil kaks väravat. Üks nendest mängudest jäi veel viiki. Nii et, ja no, veerand finaalis löödi neil... No, kus sa sellega jõuda tahad? Ma tahan sellega jõuda, et selline üllataja võib ju olla. Ja. Alati on ju keegi tulnud üllatanud, et me oleme lentsinud mingi Lõuna-Koreaasid asju ju tegemas. Ja, aga selge see, et Costa Ricast seda parimalt mängijat tule. No, kui ta sinna isegi veerand finaali jõuab. Seda avast teed. Ja. Ja, no. Sa saab meeskonna vaimu auinnad. Aga sealt võib tulla keegi, kes on no, meeskonnas, kes jõuab kuskile poolfinaali välja. Et sealt tuleb keegi, keda, no ütleme nii, ei saa öelda, et maailm ei tea üldse, et päris niisugust kappavad hobust metsast ei tule, aga keegi peale Messi ja Ronaldo. Praegu räägitakse muidugi sellest Cody Gakpost, hästi palju noor talent, Hollandi talent. Et... Mina arvan, et Darwin Núñez on see, kes tõuseb MM-i superstariks. Jah, mina arvan, et see on mingi noor mängija, see ei ole mingi... Jah, see on noor mängija. Ma ei usu, et Messi ja Ronaldo. Ei. Tuleb nii-öelda uus James Rodriguez. No ütleme nii, et kui Argentiina ja Portugali jõuavad kaugele, eks nad valitakse ära. Jah, selles suures staari põhimõtteliselt. Aga põhimõtteliselt jah, mingisugune noor mängija kuskilt võib esil kerkida. No Hispaanial terve põllutäis neid noori mängijaid. Aitäh sulle, Marko, praegu selle intervjuest, aga me sind veel ära ei lasend, sest et ma olen võtnud selle julguse ja valmistanud sulle ja siis sulle ette kui ühe väljakutse, nii et kannatust kohe hakkame mängima. Kuna jalgpalli MM on meie jaoks nii pühalik asi, siis loomulikult oleme väljakutsesse kaasanud ka Marko Kristali. Tänaseks väljakutseks on arv ära, mis rahvuskoondisega on tegu. Ma kuvan siia ekraanile jalgpalli väljaku, kus on peal klubide logod ja Margus ja Marko peavad ära arvama, mis koondisega on tegu.
võtame ette esimese pildi ja poisid, palun, hakake arvama, mis koondisega võiks olla tegu. Mõned mängijad olen kannud siia peale, 6 tükki. Rohkem üle pannud. Millised pakkumised on, kus mõte liigub? Nii, Marko, kes on Villa väravaht? See on nii... Seal on teisi mehi ka seal koondis. Ja see võib... Ikka, ikka. See ei ole kuuene sats. See võib üle... No, vaata... Vaata, see ülemine on näiteks, kui see on Martinez, seal on... on... Ega Martinez on meil... Argentiinlane. Argentiina, jah. Ja väravaht, aga Villal on Argentiina väravaht. On, on. Ja vaata, kui me vaatame nüüd seal ees, on ju, kes seal PSG-s meil on, on ju ka Argentiina poiss, üks tuntud Argentiina poiss. Kes see olla võiks? Ja, see on... Leonel. Ja väiksemalt kasvu. Väiksemalt kasvu. Väiksemalt kasvu. Ja kaks meest Juventusest ja üks Benficast. Jah, seeriaast neid Argentiina poissik on. Ja te pakkumine on? Pakkumine on Messi, Martinez... Kaks Juventuse venda ja üks Benfica venda ja Aston Villa Argentiina vara. Eks, mis koondisega on tegu? Argentiina. Õige! Tublid poisid! Argentiina koondisega tõepoolest on tegemist. Ja võtame nüüd ette järgmise koondise ja vaatame, kes võiks olla see sats. Tundub, et Cityst on see läbi imbunud natukene. Tundub, et... Või see on minu trikk? Siin on, see on mingi nipp, jah. Aga... No vaata, siin on üks asi, mis reedab, on ju. Räägi mõtteid välja, mis no, sa siin... Ei, jah. Hakkasin mõtlema, et Portos... No tavaliselt Portugali kõrgliigas on Portugali väravavahid. Jah, ja Liverpoolis on Portugali ja. Üks ründaja. On, kes on praegu vigastusega. Kas sa tead seda, et ta vigastanud? Jah, kas on viimane koondise mäng, on võetud okay. Siia ette. Ja mis siis veel terve olla? Ja Betisis on neid Portugali mehi ja oma jagu ja Cityis on ka neid mitu tükki. Aga Paris Saint-Germainis, kes seal on seal kes seal kaitses mängib. Kas seal on äkki see ei keegi kindlasti Portugalist. No keegi ikka on. No pakume, et Portugali, see on... Portugali keelt kõnele või kindlasti. Mis on... pakume, et see on Portugal. See on õige. Portugal on tõepoolest õige. Me ei panud meelega siia Cristiano Ronaldot, sest et ja Manchester United muidu see liiga liitne teil on. Keerulisemaks läinud, jah. Jaa, aga võtame ette kolmanda ja vaatame, kas te suudate ära arvata selle kurikuulsa koondise. Nii. Huvitav. Jah. Rasked poisid nad ei ole. Või ütleme, lihtsad poisid nad ei ole. Ei ole lihtsad poisid nii keskväljal. Ja ma rõhutan, viimane koondise mäng. Keskväljal Realis, kes mängib? No Realis keskväljal on ju... Aga kas see ei ole meil kaitseformatsioon siin selline äkki? Ei, see on ikka keskväljal. See on liberoga mängivad päris. Äkki mängivad liberoga? Arsenali liberoga. mis aastas see on 64? Taani mängib liberoga. Okei. Okay. Ei, meil ole MM-i võitjasatsid. Võite koondised ei ole. No, kes seal on meil siis? Kroos, Modric... Nüüd hakka vaatama, kes see on, kui on Modric. Milanis on Rebic. Arsenali keskkaitsed. Arsenali keskkaitses ei ole küll ühtegi... Ei tundub, et ta on vähe pähklimpä. On vähe pähklimpä. On vähe pähklim, nii. Aga no mõtleme nii. Vestami värava. No, aga mõtle, mis suured superstaari klubid siin on ju. Bayern, see, Real, City, Milan, Arsenal. Ei saa ju olla, see ei saa ju olla, no ei, no Inglismaa ei saa kuidagi olla, on ju. On ikkagi top aga, koondis. Ja ta peab, no lihtsalt võtame. Arsenali keskaitsid tead või? Teaga hakkab otsa saama. Arsenali... Tahan vastust saada. 3, 2, 1. Vastus tuleb... Hispaania. Mis sa arvad? Prantsusmaa on õige. Arutada võib. Sinu ju Milan. Ja Bavard ja Laporte. Bavard. Ja täpselt. Aga võtame ette viimase neljanda. Ja kui te mõnda klubi logosid juba teate peale Kopenhaagini, siis te olete tublid poisid. Nii et, no San Pauli ka. Ju. Anname teile siis nüüd natuke aega. Minutike on teil aega seda pureda. Mis
rahvuskoondisega on tegu? See on purjeta selle ääres. Üleval võin öelda, et see kollase ja sinisega on Kadiis. Kadiis, jah. Mm-hmm. No, okei. Okay. Aga all on mingi purjetusklubi. All on purjeklubi, jah. Jalgpalli ja purjeklubi. Ei loe nii. Välja öelda. Pakun, et see on, tuleb Aafrika mandrit. Mm-hmm. Jah, sul võib, jah, see võib. Hibernia nii. Nii, kas te tahate, ma annan teile mõne vihje? Oleks tore küll. Ei ole Aafrika mandrilt. Ei ole. See võib ka tulla. Aga mandrilt on ta küll. Mandrilt. Siis mandrilt. On hea saare riik. Ei ole saare riik. Okay. Ei ole. Ja. See ei ole sõtima. Kopenhaagini värava. Ei, kangastu. Kestu. Võib-olla värava aru väravat. Võib ka aru väravat. Aru väravat. Seda, enam, no. seda enam peaks teadma. Aga... Seda enam peaks teadma muidugi. Ja. Aga ma ei oska väga palju rohkendele vihjed anda. See võib äkki olla mingi selline väike riik, siis... Ei ole. Ei ole, jah. Aga okei. Okay. On MM-il ju. MM. Ah, siis see... Tervus ei ole. Kopenhaagenis oli äkki... Äkki see on Soome. Soome. MM-il. Ah, MM-il on. Ah, vabandus. Hoki. Hoki MM-il. Jalka MM-ist räägime. Ah, okei. Kuule, äkki on hoopis Läti ja Balti liiga. Balti turniir. Okei. Ja sa ütlesid, et see on Euroopa klubi, jah? Ei, ma just siin, et see ei ole Aafrika. See pole saare, et see pole saare klubi. Ja ta on mandril. Mandril. Ja siis see ei ole ka... Ei ole... No, kus teil mõte liigub? Mõte ei liigub. See on pärast pähkel mõte, ma meile... No, aga nagu loogika ütleb, et ta ikkagi... ta võib ka olla Põhja-Ameerika. Kolm, kaks, üks. Kanadal. Vastused. Mehiko. Ei ole Mehiko, Margus. No siis see Ecuador. Ei ole, tegemist on Austraalia. Austraalia. Rahvuskoondisega. Hibernia. Ja vaata, kus ütles Manner ka veel. Manner. On elavad Manner. Eraldi Manner kohe lausa. Ei, väga tublid. 4-3 tükki arvasid ära. Ja aitäh teile. Mul oli väga lõbus teile seda mängu teha. Aitäh sulle. Palun. Juba sel nädalavahetusel rullub lahti järgmine MM Kataris. Kõvem panustamine ja fantasy mängimine hakkab pihta ja selleks puhuks on loomulikult meil võtnud istet Tanel Tursk, kes on nendes asjades tõeline ekspert. Tere, Tanel! Tere! Kes võidab jalgpalli MM-i? No kui ma peaks oma arvamust avaldama, siis ma arvan, et Hispaania on selline, kellest palju ei räägita võib-olla. Minu jaoks nad olid eelmisel EM-il tegelikult mänguliselt kõige parem tiim. Välja arvatud see, et Morata ei suutnud umbes 90% palju väravas lüüa. Neil ei puudu ainult see värava löömine, aga see on siuke natukene juhus on ja et lõpuks langeti penaltid, aga Itaalia mängiti tegelikult üle. Mängiti. Ja ma ütlen seda suure Itaalia poolehoidjana. Ja kõik mängud tegelikult olid vapustavalt nagu tasem on see keskväli mängis niimoodi. Et kas me oleme kuldses Hispaanias tagasi? Aisab selle järgi. Noh, nüüd Itaaliat ei ole, pole vaja teda üle mängida, aga seal on need keskväljamehed, kes on kõik võimelised ära vaid lööma, nii et selles mõttes on, ei pea muretsema sellepärast, et seda number 9 ei ole. Mis ma ütleks, et keskväli on see, mis tavaliselt lõpuks otsustab ära, ikkagi kes on kõige parem ja Hispaaniale vaatad otsa ja ma ei näe, et teistel on nagu heal juhul, kui kellegi võib-olla on sama hea keskväli, prantsastel näiteks Pogba ja Kanté puudu. Aga neil on see pink nii pikk. Neil on ja, keskväli liikka, neil on kama vingad, neil on... ja Brasiilial on ka hea keskväli tegelikult. Aga mida ütleb meile koefitsient? No Hispaania ei ole esimeste favoritid ja siis on viies hetkel seal nimistus 950 koefitsientiga, et favorit hetkel on Brasiilia viiega ja Argentiina 650. Ehk siis Lõuna-Ameerikasse oodatakse võitu siin natukene, aga Euroopal on muidugi massi, et neid tiime on rohkem. Et Prantsusmaa on kolmas seitsmega ja siis on Inglismaa 9-ga. Härime Koeriga! Jah, et kes võib-olla siin mainida ära, võib-olla veel siin huvitav variant on Portugal koefitsiendiga 15. Neil on ka tegelikult väga hea tasakaaluga tiim, on ründajad, on keskväljamehi, on kaitsjaid. Väravaat võib-olla on natukene selline. Lugesin uudist just, et FIFA arvutimängu siis või videomängu simulatsioon jooksis kuu aega ja finaalis pidime nägema Portugali, Argentiinat ja Portugal pidi siis penaltitega kaotama selle suure finaali.
nagu ta ikka kaotab suured finaalid. Siis jah, siin enne rääkisin, et see on ju tegelikult Argentiinal on nüüd lõpuks Messi viimasel suurturniiril on selline koosseis, nagu mis mängib niimoodi, et toetada ka Messi seda talenti kõige paremini. Et Lautaro Martinez sobib väga hästi tema kokku ja Angel Di Maria on ka nüüd kuidagi hästi avaldanud selles kolmikus rünnakus ja lõpuks, kui Argentiinal on siis kõvad ründemehed, on alati olnud, aga nüüd ongi see kõva ründelin tegelikult nagu mänguliselt. Aga miks ei ole Alejandro Garnachot Argentiina koondises? No jäi oma väravaga liiga hiljaks. Jaa, võib-olla. Ei suuda parem tõestada ennast. Võib-olla tõesti. Aga viskame pilgu, siis me Margusega siis tegime oma fantasy-tiimid ka Olibeti keskkonnas ja võtame ette siia ekraanile minu fantasy-tiimi ja sina kui ekspert, palun kommenteeri minu satsi. Oota, mina võin ka kommenteerida. No võid ka kommenteerida, aga mind ei huvita, mis sina, et mind huvitab rohkem, mis Tanel arvab. No, tiim on kõva ju, et väravaid võiks oodata, et kui me hakkame sealt keskväljalt edasi vaatama, siis kõik mehed peaks väravaid lõõma, et Brün, Messi, Neymar, noh, mõlemad panevad sööta ka veel otsa. Mm-hmm. Et Núñez, Martínez, kõik on nagu näidanud koondise eest ja klubide eest, et sealt peaks väravaid tulema. See on fantasies ikkagi number üks vajadus saada väravaid on. Ja sööte, jah, täpselt. Ja võite ka samamoodi, et mehed kindlasti mängiks. Ja. Ja et Messi kapten, noh, see on nagu selline tavaline valik on ja et võib-olla võib mõelda muidugi, et noh, tegelikult on hea mainida, et Argentiina ja alustab Saudi-Araabia vastu, ehk siis selline mäng esimeses voorus, kus võiks palju väravaid tulla, et siis teises voorus saab ju vahetada ka, kui vastased lähevad keerulisemaks. Ja, no. Mis ma võiks mainida kohe sulle väikse nipina on see, et Dumfries sai siin nädalavahetuse kerge vigastus, et pole päris kindel, kas ta nüüd sinna avamängus korda saab. Ja jõuad veel vahetada välja. Aga ma ei tea, sul raha on, sest sul on päris kallis sats. Mul on väga kallis sats, kui näed viimased kaks venda, see McCree ja Harris, need poisid ei maksunud põhimõtteliselt midagi. Need pidi ma pendisin 9,5 miljonit seal. No, samas vaata, millise satsi saab 120 miljoni eest? No korraliku satsi saab. Päris elus saad sa ühe mehe selle raha. Sa ei saa Neymariti selle raha. Gruppifaasis saab trikitada ka, et gruppifaasis oled natuke kindlam, et kes mängib ja saad pingile võib-olla võtta neid 4 miljonisi endas ja kes mitte mingil juhul platsile ei saa. Aga... Edasi tuleb vaadata ka vanalt, aga võtame ette ka Marguse satsi, ma tahaks täitsa näha, mis tema kokku pani. Teta, mis meeldi, Courtois on väravas on ja no sul ikkagi, no Fati, ma arvan, see mees sul põhisse küll ei saa. Fati on, ütleme, mina võtsin selle järgi, et kes võiksid, kõik mehed võiksid lüüa väravaid peale Torrese võib-olla, no Van Dijk võib ikkagi peaga lüüa on ju. Ja Aleksandr Arnold võib... Sööta jagada. Ei, ta võib ka värava peal lüüa. Jällegi Arnold minu arust Inglismaal on natukene hädas Southgate'iga, et Southgate ei taha teda väga kasutada, et pigem eelistab... Eurole ei võtnud satsi küll see ju. No aga nüüd võttis ja... Oris James oli vigastanud. So what, ega siis ega Southgate ei lähe karistuslööki lööma? Aleksandr Arnold. Ma arvan, et Trippier on ikkagi see... Põhivana. See event, kes on see loal väga hästi mängin Newcastle eest ja ilmselt aga siin koondise eest saab ohtult platsile. Trippier on see mees, kes saab vigastada esimeses mängus, ma ütlen teile. Aga see... Ma ei tea, MM-il Venemaal mängis ta ju lõpuni välja, polnud nagu häda kedagi. No okei, okay, minu põhirõhk oli keskväljal, kui sa ütled, et Fati ei saa platsile, ma olen täiesti kindel, et Fati saab platsile. Kuule, no kes... Varsas pingil ju. Ah? Varsas pingil ründajana. See ei tähenda, et... No elame näeme. See on Rikke. Aga... See on Rikke võtab ta kindlasti. Ma näen, et sa oled väravahtadega väga kindlad teed minu, et võtnud nii Courtois kui Neueri. No, siin on jääne, et oleks kindel, jah. Ma põhjus Michaelis, et ma kuidagi arvan, et ikkagi nagu Taani on see sats, kes suudab ka üllatada. Aga nagu näha, siis Olibeti keskkonnas loodud fantasy jalgpall on tekitanud mis väga suurt elevust. Elevuseks on ka põhjus, sest et kohe-kohe juba nädalavahetusel hakkab jalgpalli MM pihta ja kuu aega konkreetselt mõnusat müterdamist ootab meid kõik ees. Aitäh sulle, Tanel, et sa tulid. Aitäh sulle, Margus, et sa minuga siin olid. Kohtume järgmine nädal ja siis juba räägime MM-i juttu. Tšau! Kõik on võimalik. Olibet!